Патчаланы келинлери Къулчаланы Фатима Дауут апендини юсюнден билген хапарын айтыргъа излейди сизге, багъалы, бизге, багъалы джамагъат. Патчаланы Дауут хаджи бек кёп заманны Къумушда апенди болуп ишлеген эди. Намаз этдире эди, къартла бары джюрюй элле, Дауут хаджи ауаз берип, барын бек багъалатып, намаз къыла элле хар джол сайын. Дауут хаджини тутмакъгъа туталла да ол, неме, кёчгюнчюлюк заманда. Сора оруслула Къуранны аягъыны тюбюне салып, муну тепле дегенлеринде, Дауут хаджи Къуранны къолуна алып, джуппа этип, алай этген эди. Аны хапарын да кёп айта элле къартла, ол тутмакъда кёп къыйынлыкъ кёрген, чекген затларын. Теплемегенди. Теплемегенди. Аламат адам эди. Сау элге, дуниягъа айтылгъан Дауут хаджи эди ол. Энди бек къарт болуп кетген дуниядан, Аллах ол дуниясын иги этсин. Амин, Аллах. Джандетледе джатсын. Фатима, къалай дейсиз сиз, ма былай къумушчула? Къумушда къалай ариу межгит ишленнгенди. Аллах, ары джюрюгенлеге Аллах саулукъ берсин, аны ишлегенлеге Аллах саулукъ, узакъ ёмюр берсин барысына да. Амин, Аллах. Анда ишлеген, къайдам, хаджиле, ким эселе да, тамада ким эсе да. Я Аллах, ашхы муратлары толуп, ма былай миллетибиз диннге айланып, тап джюрютюрча, кёп джашарча Аллах берсин бизни миллетге. Аллах бир, барыбызгъа да бирди. Къалай дейсе, ма ол межгитни атына, Дауут хаджини атын атасала деп мени. Тукъумунгу айт да. Батчаланы Дауут хаджини атын атасала ол межгитге деп келе эди мени кёлюме. Аллах аны этгеннге да кёп саулукъ берсин, анга болушханлагъа да къууанч бла айлансынла. Аллах этген намазларын да Аллах къабыл этсин, джандетледе, дуниядан кетген апендилерибиз джандетледе джатсынла. Саулагъа да Аллах саулукълары бла кёп намазла этип, ол ариу межгитни ичинде кёп джашаргъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах. Багъалы, багъалы динчиле, тамадала, кертиси да бизни тарихибизни унутмайыкъ. Халкъ билген, эл билген, китаплада чыкъгъан Дауут апендини атын, тукъумун джазып, аны аты бла деп бир джерде болургъа керек болур межгит. Къайсы Аллахха къулланнган, сынагъанды ол сынагъанны. Джанын берип, ахыр кюнюне дери джашады Дауут апенди. Аны унутмайыкъ. И алайда ишлегенле да ашхы муратларына джетсинле, миллетибиз айнысын. Амин, Аллах. Динден Аллах айырмасын. Динден миллетибизни Аллах айырмасын. Амин, амин. Бютеу миллетни, къарачай миллетни, бютеу барысын. Малкъар миллетни, малкъарны, муслиман миллетни барысын да айырмасын Аллах. Амин, Аллах. Динден, Аллахны атын айтхандан Аллах айырмасын. Амин.